ʻE ʻai fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mo Hūhositelā ʻo hoku laumālie. Meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. ʻEiki ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa, fano ʻa e Sikaina ʻe ʻai ke fonu ai ho fale, ka mau laka atu heni, tutu ai pē he kelesi, toki ai e takamua, mataʻia ai ʻOtua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi faingamālie ʻo e ʻaho, pea mo hono fakakoloa. Fakakoloa maʻu pē ʻa e ʻaho, ko e ʻuhinga ko ʻemau fanongo ki hoʻo folofola, ko ʻemau ʻunuʻunu mai ke sivi hākili, pea ke fekumi ki he ʻAfiona, he ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻIpiseli ʻa Sēmisi, ko ia ʻoku ʻunuʻunu atu ʻe ʻunuʻunu mai ʻa e ʻAfiona. Pehē maʻu pē ʻemau ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita feilaulau pea mo e ako Tohi Tapu fakauike, taau pē mo koe Sīsū, ʻaonga ʻe maʻa kimautolu, siʻi kau Uēsiliana kotoa pē, kaungā Kalisitiane, mo kinautolu kotoa pē, holoholo e ngaahi malanga, kae meʻa tēpū homau ngaahi laumālie, ke ofongaki ʻa kimautolu ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Mau lotu ʻemau hū ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ai pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku toutou aofaki atu pea mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, kae ʻatā e faingamālie ko eni ke tau hoko atu ai pē ʻetau ako Tohi Tapu, holoholo e ngaahi potu folofola, ʻoku maʻu e tokonia kimoutolu te mou malangaʻi e ngaahi potu folofola ko eni kae mahulu hake ko e fakakoloa ia maʻa hotau laumālie, hangē ko ʻetau lotu kuo kamata ʻaki, fakakoloa maʻu pē ʻaho, e faingamālie ke tau kei fanongoa ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe ko e ʻaho ni ʻoku tau ʻunuʻunu mai pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻevangeliō ko eni ko Luke, 19 e vahe, pea te tau fakamamafa pē ʻetau talanoa he ʻaho ni, ki he veesi ʻuluaki ki he veesi 10. Luke 19, veesi ʻuluaki ki he 10, tau alāanga pē pea mo e talanoa ko eni, ko e talanoa eni ʻo e pōpilikane lahi. Pe ko e pōpilikane ko eni ko Sākeasi. Naʻa ne fie mamata kia Sīsū ka koeʻuhi ko ʻene pukupuku mo ʻene nounou, pea ko e hangē ko ē kuo mou meaʻi, te tau fononga pē talanoa ni ʻa e feinga ʻa e tangata ni ke ne mamata ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko Luke 19 ia veesi ʻuluaki ki he 10, kau fakaʻamu pē ke fakatoka maʻu pē hangē ko ʻetau talanoa, ʻoku ʻi ai pē pupunga e talanoa, pe ko e context ia, ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi foʻi text ko eni. Hangē ko ʻetau faʻa talanoa, ʻetau faʻa malanga, ko ʻetau malanga kotoa pē, manatuʻi maʻu pē kau malanga, kaungā Kalisitiane, heʻikai ke tau toʻo ʻa e talanoa, the text without the context. Heʻikai te tau toʻo ʻa e talanoa mei he pupunga e talanoa ʻoku ʻi ai. Pau pē ke ʻi ai ke nau felāveʻi. Ko e talanoa ko eni ʻo Luke 19 veesi ʻuluaki ki he 10, ʻoku tuʻu ia he ngaahi vahe. Pea ʻoku tuʻu ia ʻia Luke, pea ko Luke ʻoku tuʻu ia he ngaahi kosipeli. Pea ko e ngaahi kosipeli ʻoku tuʻu ia ʻi he Fuakava Foʻou, pea ko e Fuakava Foʻou ʻoku tuʻu ia he Tohi Tapu. Fakatokangaʻi ke anga e ngaahi fetalanoaʻaki pea mo e ngaahi link together e ngaahi talanoa, e ngaahi kuo pau pē ke nau talanoa. ʻIkai ko ʻete toʻo pē ha foʻi text ʻo te talanoa tauʻatāina ʻi tuʻa, ʻuhinga ia ki he meʻa, kae taha naʻe siʻi ʻuhinga ʻa e potu folofola. ʻIkai ke ko e fakatokanga maʻu pē ngaahi meʻa ko ia kau malanga, ka kitautolu, kau akonaki, tautolu e fakaʻuhinga e potu folofola ni, ke fakatatau ʻa e foʻi pupunga e talanoa ni, pea mo e talanoa ʻoku toʻo mei ai. Sai ko Luke 19 veesi 2 ki he 10. ʻOsi mahino pē kitautolu, tautolu eni tau fononga mai kitautolu he kosipeli ko eni ʻi he tohi Luke. Mahino ʻaupito ʻa Luke, ko Luke ia ko e toketā sino, ʻi he lau e kau fakatotolo Tohi Tapu e niʻihi, pea ko e Senitaile, ko e Kalisi, ʻikai ko ha Siu ia, mahino ʻaupito ia. Pea ko ʻene nofo ʻana ko ʻene Kalisitolosia, pe ko e faʻahinga talanoa fakatokāteline, Christology, ko e hā e fakamatala ʻOtua, fakamatala ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku fai ʻe Luke. Pea ko e Christology ʻa Luke ia ko Sīsū, naʻa ne hoko mai ki he masiva, hoko mai ki he angahala, naʻa ne haʻu ki he loto fale ʻo e Senitaile. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe Luke ia ʻo fakangatangata pē ʻa Sīsū, hangē ko e talanoa ki ai ʻa Mātiu, Maʻake mo Sione. Meimei ke nofo pē ʻa Sīsū ko ʻene haʻu ki he loto fale ʻo e Siu, pea toki hū atu ai ki he angahala pea mo e kakai. Ko Luke ia hanga atu Sīsū ia maʻa e angahala. Pea ʻoku tau tui tautolu ʻoku ʻilonga ʻaupito pē ia talu pē mei he kamataʻanga ʻa Luke vahe ʻuluaki tau aʻu mai eni ki he vahe 19, ke talanoa pē manako ange pē ʻa Luke ke fakatau ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ko ʻene haʻu ke kumi ʻa e faʻahinga kuo mole, ke kumi ʻa e angahala, ke fakaʻā e kui, ke fakaʻeveʻeva e pipi. Sai. Manatuʻi ko Luke 18, veesi ʻuluaki 18, talanoa ki he lotu fai maʻu, lotu ko eni, talanoa fakatātā ia ʻa Sīsū he uitou pea mo e fakamaau. Uitou ko ʻetau fakamatala ko kitautolu e angahala, ko kitautolu ʻa e kakai ʻo tuʻa kovinānite, ko e kau Senitaile. Ko e kakai kitautolu ʻoku ʻikai ke tau taau pea mo e kelesi hangē ko e kakai Siu. Ka ko e ʻuhinga ko e tafe mai pea mo e tali lotu ʻa e ʻOtua pea mo e fakaava mai ʻa e matapā ʻo e kelesi hangē ko eni naʻe fai he fakamaau ko eni ʻia Luke 18 veesi ʻuluaki ki he 8. Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau tuki, ko ʻetau fakakinaʻi, ē? Ka taʻemangoi, ko e hūfanga he fakatapu, ko e founga ia ʻetau lotu pea ʻoupeni pea fakaava mai ai e tāpuaki, ko e ʻuhinga ko kitautolu mo ha ngāue ʻoku tau fai, ko e ʻuhinga ko ʻetau, ʻikai ke tau tukulolo, never give up, ʻetau fai ʻa e lotu fai maʻu pē. Hoko mai ai pē ki he veesi 9, veesi 14 ʻo Luke 18, manatuʻi ʻoku fakatoka pehē mai ke tau nofo fakakaukau ki he tafe ko ē ʻa e talanoa. Ē? Lotu ia ʻa e Fālesi, fakamahino e lotu ʻa e Fālesi, fie hākeakiʻi, ʻunu pē ia ke fakahāhā ʻene māʻoniʻoni mo ʻene vahe hongofulu. Kehe ia mei he lotu ʻa e pōpilikane, naʻa ne ʻunu ki mui, ko e fakavaivaiʻi ia. ʻIkai ke ngata pē naʻa ne vete ʻene angahala, ko ʻene siʻi ʻene haʻu fakavaivaiʻi. Pea folofola ʻa Sīsū, ko ia te ne hākeakiʻi, ʻe fakavaivaiʻi. Pea ko ia ʻe fakavaivaiʻi, hākeakiʻi. Manatuʻi, fanongo ki he talanoa, ʻalu pē ia ke nofo pē ia ki he pōpilikane, nofo pē ia ki he uitou, ki he masiva, nofo pē ia ki he māʻulalo, ʻa e huʻunga ki ai e fononga ʻa Sīsū, ʻa e huʻunga ki ai hoko mai ʻa e fānau tama ʻa tangata. Manatuʻi Luke, ko ʻene vocabulary, pe ko e language ia ʻo e talanoa ʻa Luke ʻia Sīsū, ko e fānau tama ʻa tangata. Hoko mai ʻa Sīsū, ko e fānau tama ʻa tangata, ko e hako ʻo e tangata. Ē, naʻe tupu he tangata. Neongo ko ʻene hāʻele mai mei he ʻOtua, tau ʻosi ʻilo, ka naʻe fou mai he manava ʻo e tangata. Kae kehe, hoko mai ʻa Sīsū ia, hoko mai ki he lotu ko eni mo e faʻahinga kakai hangē ko e meʻa ko eni naʻe fai ʻe he pōpilikane. Haʻu ai pē ki he veesi, haʻu e fononga mai pē he veesi, he vahe 18, ki he veesi 35, ki he veesi 43, ʻo e ʻosi e vahe 18, ko ʻene fononga atu eni ʻa Sīsū, ko e fononga atu eni ʻa Sīsū ki Seliko. Pea ʻi he vahaʻa ko eni ʻa Sīsū mo ʻene kau ako ke aʻu ki Seliko, teʻeki ke aʻu ia naʻe tangata kui ko eni he veʻehala. Ē? Tangata kui naʻa ne kalanga he veʻehala pea talamai naʻe lolomi ia. Ē? Lolomi ia. ʻOku talanoa tatau pē mo e tangata kui Pātimiosi naʻe talamai, naʻe kalanga Pātimiosi, hako ʻo Tēvita, talamai naʻe lolomi ia. Lolomi ia, pea naʻe ui pē ko ē ʻa Sīsū pea naʻe kiʻi leʻo ia he lotolotonga ʻo e kakai naʻe pehē mai ia, ʻalu, fiemālie pē, ko ena ʻoku ne ui koe. Ko e lolomi ko eni ko e meʻa ʻoku fai he kau Fālesi. Meʻa ʻoku fai he haʻa Siu. Meʻa ʻoku fai pea ʻoku ou tui, tau ʻamanaki pehē pē ke tau vakaiʻi ange ʻetau ngaahi moʻui, he ngāue ʻoku tau fai he siasi, mo e ngāue ʻoku tau fai ko eni he tauhi hotau ngaahi fā, naʻa tau hanga lolomi, naʻa hoko pē ʻetau malanga. Naʻa ko e malanga ko eni mo ʻetau ako Tohi Tapu ko eni, ʻoku tau hanga lolomi, lōmekina ha moʻui ʻene kalanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae fakapapauʻi ange, ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai he lotu, mo e ngāue ʻoku tau fai, ko hono fakaʻatā e leʻo e kakai ke ongo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, fakahinohino e kakai, ʻa e kakai e siasi, toʻu tangata, toʻu fefine, talavou mo e fakahinohino kinautolu kia Sīsū. Ko ʻetau ngāue ia, kau faifekau, kau sētuata, kau malanga. ʻE, fakatokangaʻi ʻetau malanga, naʻa tau malanga tautolu ia, ko e lolomi ʻataʻatā pē siʻi loto mo e laumālie e kakai ke nau fanongo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 35 ia ki he veesi 43. ʻE, kae ke fakatokangaʻi. Hoko mai leva ko e talanoa ni ʻaho ni. Kiʻi talanoa nounou, pea ʻoku mahino hangē ko ʻeku fakatalanoa alahanga. Ko ʻeku fakaʻamu ke trace pe tofa mai hala fononga, ke tau fakatokangaʻi mei he vahe 17. Aʻu mai ki he vahe 18. Fononga pē talanoa ʻa e aʻu atu ʻa Sīsū ki he ngaahi moʻui kuo mole. Aʻu atu ʻa Sīsū hangē ko e talanoa e fakamatala e uitou. Aʻu atu ʻa Sīsū ki he pōpilikane. Aʻu atu ʻa Sīsū ki he talanoa ko eni siʻi kui ko eni hala ki Selikō. Feinga e kakai ke lolomi, feinga ke vilitaki pē ʻa Sīsū ke aʻu ki he faʻahinga ko eni. Sai. Vahe 15 leva ia, ko e aʻu ia ʻa Sīsū ki Selikō. Manatuʻi ke fakamuimui ko e Luke 18, 35 ki he 43 ia, ko ʻene hala fononga ai, ʻa ē naʻe ʻi ai ko e tangata kui ko eni. ʻE? ʻIkai ke, naʻe fai hono fakamoʻui ʻa Sīsū pea tuʻu ai pē tangata kui ia, muimui ai pē ʻa Sīsū ʻo nau fononga. Pea ʻi he aʻu ko eni ki he vahe 19 ko ʻenau aʻu ia ki Selikō, ʻa ia ko e talanoa ia e ʻaho ni. ʻE? Talanoa ia e ʻaho ni ki he pōpilikane, ko eni ko Sākeasi. Sai. Tau laulau pē ngaahi veesi, tau fononga pē hangē ko ʻetau angamaheni mo ia hono fakamāʻopoʻopo, ʻi ai ha ngaahi fekau tefito, ke nofo ki ai hano malangaʻi, ka meʻa tēpū ko hotau laumālie ke tau ako ai, akonekina, fakahinohino ai hotau ngaahi loto, kau meʻa tēpū hotau ngaahi laumālie. Sai. Luke vahe 19, kapau ʻi hena faingamālie, fakaʻamu ke hangē ko ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, ongo pehē atu e talanoa atu e ngaahi ako Tohi Tapu, ʻi hena ho Tohi Tapu, ke ʻalu kia Luke 19, ke tau mamata pea tau fononga he ngaahi veesi, ko ʻene toki tō atu moʻoni ia ʻetau ako Tohi Tapu, ē? Luke vahe 19, veesi ʻuluaki ki he 10, veesi ʻuluaki. Pea ʻi heʻene aʻu ki Selikō naʻa ne ʻalu atu ʻi he loto kolo. Mahino, hangē ko ʻetau fakatalanoa, ko ʻene aʻu eni ki Selikō. Mahino pē he tuʻu he fakamatala fakasiokālafi ko Selikō, ʻoku ofi ia pe tuʻu ia ofi he ngaahi feituʻu ko eni ʻi he Jordan Valley, pe ko e ngaahi teleʻa ʻo Soatani, mahino ko e ngaahi feituʻu māʻulalo, pea ko e teleʻa ko eni ʻo Soatani, ʻoku ʻi ai ai pea mo e vaitafe ʻo Soatani, ē? Hangē mo e vaitafe ʻo Soatani, mei he Fuakava Motuʻa, ko eni naʻe uku tuʻo fitu ai ʻa Neamani, hoko mai ai pē ki he taimi e Fuakava Foʻou, ko eni naʻe papitaiso ai ko Sīsū Kalaisi, ko e feituʻu eni naʻe tuʻu ai ʻa e feituʻu eni ko Selikō. Ē? Pea ko ʻene aʻu atu eni ʻa Sīsū. ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu he talanoa ni pe naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki he hā, matamata te tau toki ʻilo ʻe kitautolu kimui he konga kimui e vahe 19. ʻI he ngaahi veesi kimui. Ka ko e meʻa ʻoku tau ʻilo kuo ne aʻu eni ki he potu ko eni ko Selikō. Veesi 2. Pea tā naʻe ʻi ai ʻa e tangata naʻe hingoa ko Sākeasi. Pea ko e tokotaha ko ia ko e pōpilikane lahi. Pea ko e tokotaha ia naʻe koloaʻia. Ē? Mahino kiate kitautolu ko e tokotaha ko eni ko Sākeasi. Mahino pē kiate kitautolu ko Sākeasi, ko Selikō ko eni ko e taha pē ia ʻo e ngaahi fonua ʻe hako ʻe ʻĒpalahame neongo ʻenau ngaahi nofo movetevete, takai holo Sākeasi, pea talamai ko e pōpilikane lahi. Mahino kiate kitautolu, pōpilikane ko e tax collector, pe ko e kau tānaki tukuhau. Pea toe tānaki mai lahi ia he mahino, naʻa ne lahi ʻene ngāue ke tānaki tukuhau. Matamata pē ko ʻoku tau ʻilo tautolu mei he hisitōlia ia. Ko e kau pōpilikane, pe ko e kau tax collector, pe ko e kau tānaki tukuhau, ko e siʻi faʻahinga eni hangē naʻa nau moʻua he angahala, kuo pau pē ke nau lohiakiʻi e kakai. Ē, ko e tukuhau e māhina ni ʻoku pehē, tā ko e pehē, pehē siʻisiʻi pē ia. Ē, ʻikai ke ngata ʻoku nau tānaki e ngaahi paʻanga kākā ʻo tafunaki ai ʻo tupunga ai ʻenau ngaahi tuʻumālie. Ē, ʻa ia ko e fakamatala ia ʻo e pōpilikane. ʻO kapau leva ko e pōpilikane lahi ia ʻoku toe tānaki atu ki ai ʻe Luke ki he pōpilikane ʻa Sākeasi, mahino ne toe fuʻu tuʻumālie ʻa Sākeasi. Pea ko e tuʻumālie ko eni ko e ʻuhinga ko e tānaki e paʻanga e kakai. Ē, tānaki e paʻanga e kakai, e founga kākā, e lohiaki, pea mo e ngaahi founga kehekehe pē. Kae kehe, veesi 2 ia, veesi 3. Pea naʻa ne feinga ke mamata, ʻa ia ko Sākeasi, pea naʻa ne feinga ke mamata kia Sīsū, pe ko hai nai ia, ka naʻe ʻikai te ne lava koeʻuhi ko e fuʻu kakai, he naʻe pukupuku. Ē? Hili ko eni veesi 2 talamai naʻe tangata ko Sākeasi. Pea tangata pōpulikaine lahi. Hili haʻu, hoko foki ki he veesi 3, talamai, naʻa ne feinga ke mamata kia Sīsū. Nē? Pea ko e hā e ʻuhinga, ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga naʻe fie mamata ai kia Sīsū, ko ʻene fie ʻilo, ko hai nai ia, ka naʻe ʻikai ke ne lava ke mamata kia Sīsū, he naʻe haʻofia e fuʻu kakai tokolahi, lauta e fuʻu kakai ke nau mamata kia Sīsū, ka naʻe ʻikai ke siʻi lava, ko e ʻuhinga ko e tangata pukupuku eni. Neongo ko e koloaʻia. ʻE ka mālie kia kitautolu, ko e meʻa ʻoku fakafofongaʻi kitautolu, naʻe feinga ʻa Sakeasi ke, ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Pe ko siʻene feinga, ko e fie ʻilo pē, pe ko ʻene feinga ke ʻai haʻane kole fakamolemole, pe ko e vete angahala, pe ko ʻene feinga ke naʻa ne fanongo pē ʻa Sīsū, ka ne fakaʻamu ke liliu ange ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ko e fuʻu ngāue ko eni ke fai, pe ko ʻene fie mamata kia Sīsū ke fakahā kia Sīsū e koloa kuo ne maʻu. Ē? ʻIkai ke tau ʻilo, meʻa pē ʻoku tau ʻilo, naʻe fie mamata ʻa Sakeasi kia Sīsū pe ko hai nai ia. Sai. Tau hoko atu ki he veesi 4. Pea lele tā ʻi muʻa ia, ʻo kaka ʻi he fuʻu sukamino koeʻuhi ke ne mamata kiate ia, he naʻe huʻu ʻene fononga ki he feituʻu ko ia. ʻA ia, naʻe fononga ko ē ʻoku tau mamata pē taimi ʻoku tau mamata he televīsone, he talanoa ko eni ʻo Sakeasi. Huʻu mai e fononga ʻa Sīsū ʻoku ofi atu he fuʻu ʻakau, ko e taha pē ange fuʻu ʻakau tupuʻa Palesitaine ko ē ko e sukamino. Nē, ʻi hano ngaahi ʻaonga ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. Kae kehe, talamai naʻe kaka e tangata ni he fuʻu sukamino. Ko e ʻuhinga foki ko ʻene lele kumi ha feituʻu ke tuʻu ai ʻo mamata. Pau ne fakasio ha fuʻu maka, pe ko ha fuʻu feituʻu ʻoku ofi, ko ʻene maʻu e fuʻu sukamino, pea ne kaka ai, kaka e fuʻu sukamino, ko e ʻuhinga ke ne mamata ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Tau fakatokangaʻi he veesi 3, veesi 4, naʻe fuʻu hohaʻa, naʻe fuʻu fie mamata ʻaupito siʻi tangata pōpilikane lahi ko eni ko Sakeasi. Naʻa ne fuʻu fie vakai kia Sīsū, naʻa ne fie feʻiloaki. Ē? Meʻa mahuʻinga ia kia kitautolu ʻoku fakahā mai ko eni, ʻa e vilitaki ʻa e moʻui. Taku ko e kakai angahala eni he kuonga ʻo Sīsū. Taku ko e kakai neongo ʻenau koloaʻia ka ʻosi ʻilo, obviously. ʻOsi ʻilo he tokotaha ko ʻenau ko e kakai angahala. Hangē ko e talanoa ki ai ʻa Luke 18, konga kimuʻa, ki he lotu ʻa e Fālesi mo e lotu ʻa e pōpilikane. Ko e fakatomala ʻa e pōpilikane ko ʻene talanoa, ʻEiki ko e angahala. Pea mahino ko e tūkunga, ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia kitautolu ia, ʻa e holi ʻa e moʻui ʻa Sakeasi ke ne mamata ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, kae kehe, tau hoko atu, tau toki fakamāʻopoʻopo kimui, ʻa e ngaahi pea fai ai ʻetau fakaʻuhinga, reflected ki he anga ʻetau moʻui. Veesi 5, pea ʻi he haʻu ʻa Sīsū ki he potu, naʻa ne meʻa hake, ʻo ne pehē kiate ia, Sakeasi, fai vave, pea ʻalu hifo, he kuo pau ke u ʻapitanga ʻi ho fale he ʻaho ni. Ē? Kae kehe, fakaofo kia kitautolu ia he fononga mai, hāʻele mai Sīsū, heʻene fononga mo hono kau ako, pea lauta e fuʻu kakai, pea ne mamata, talamai naʻa ne aʻu ki he potu tonu, ʻa ia ko e feʻunga tonu pē eni mo e fuʻu lalo sukamino. Ē? Pea ne meʻa hake ʻo ne pehē, Sakeasi, ʻalu hifo, fai ke vave, ʻalu hifo. He kuo pau ke ta ʻapitanga ʻi ho fale. Hangē hāʻele mai ʻa Sīsū ʻo ne fakaafe, Sakeasi, hifo mai. Hifo mai ke ta ʻalu. Ē? Ke tau tui tautolu ʻosi ʻafioʻi ia ʻe Sīsū. ʻOsi ʻafioʻi ʻe Sīsū, ʻosi feinga atu ʻa e tangata ni ke fakaafeʻi ʻa Sīsū. Ē? Misiteli ia ke tau fakakaukau, pe naʻe anga fēfē ʻafioʻi ʻa Sīsū, ko e siʻi feinga atu ē ke na feʻiloaki, manatuʻi tautolu, ko e ʻOtua eni, ko e Mīsaia eni. Tamasiʻi eni ko Sīsū, naʻe ʻosi ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻafioʻi ʻe Sīsū ia e moʻui ʻoku vēkeveke ke feʻiloaki mo ia. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga naʻa ku fakatalanoa ai ʻi he veesi 3 pea mo e veesi 4, naʻa ku mālieʻia ai. Vēkeveke ko eni ʻa Sakeasi, ʻoku ne hanga ai ʻo ngaohi e laumālie pea mo e loto pea mo e uho ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua Sīsū Kalaisi. Ke vēkeveke mai ʻa Sīsū, ke na feʻiloaki pea mo Sakeasi. Ē? Kae kehe, pea talamai he veesi 6 pea ne fai vave ʻo ʻalu hifo, ʻo ne tali fiefia. Ē? Talamai tuai e kemo. ʻAlu hifo ʻa Sakeasi pea mei he fuʻu sukamino ki ʻolunga, talamai naʻa ne fakavave, he kuo ne fiefia. Pau naʻa ne ui ʻene kau tamaioʻeiki, ʻene kau kaunanga, mai e pulu tali ʻeiki, teuteu honau fale, teuteu he ko eni, ko Sīsū eni ʻe hāʻele mai ke nau keinanga, ko e talanoa pē foki e ʻapitanga. Ko e keinanga, pea nau feohi, pea nau mālōlō lelei. He ko ʻenau toki aʻu mai eni, ko e aʻu mai eni ʻa Sīsū ki Selikō eni. Ko e talu e vaha fononga, e vaha folau, pea tau ʻosi ʻilo pē tūkunga ʻea, pea mo e toafa ʻo Palesitaine. Ko ʻene aʻu mai ai ko eni ko Sakeasi eni, ko e fale ʻo Sakeasi, ʻoku ne talitali, unexpected kia Sakeasi, ʻoku ne talitali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hono loto fale. Ē? Sai, hoko mai leva he mafuli leva talanoa ia ʻi he Luke, ʻe Luke ia he vahe 7. Pea lāunga kotoa pē kakai ʻi heʻenau mamata ki ai, ʻenau pehē, ʻā, ko ʻene ʻalu ke nofo mo ha fuʻu angahala. Ē? Mahino ko e lāunga e fuʻu kakai ko eni ia, ʻuhinga ke, he ko e fononga ko ena ʻa Sīsū naʻe muimui pē kau Fālesi, muimui pē houʻeiki taulaʻeiki Siu, naʻe muimui pē kakai Siu naʻa nau ō ke fakaangaʻi ai ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ko ha meʻa foʻou eni ia. Talu pē eni ia kamata mai mei he Luke ʻuluaki e fononga mai, mo e fakaanga pē Sioane ko ena. Ko ʻene fehālaaki ʻa Sīsū tokua mo e meʻa ʻoku talanoa ki ai e lao ʻi he Fuakava Motuʻa. Hā pē, ʻoku ʻikai ke ha laka ia ʻa Sīsū ʻe tonu ki he kakai ko eni kau Fālesi. Ko eni, nau fononga ko eni, nau ō ki he fale ʻo Sakeasi, ko eni nau tā ko ena, te ne ʻalu ke keinanga, nē? Te ne ʻalu ke keinanga, ko ʻene ʻalu ke nofo, pe ʻapitanga ʻi he fale fuʻu angahala. Mātuʻaki fuʻu tapu ia ʻi he faʻahinga lao faka-Siu mei he Fuakava Motuʻa. Nē? Te te ʻalu kita ki ha fale, ko e nofoʻanga ʻo ha kakai Senitaile, pe ko e kakai ʻo tuʻa, kuo pau ke te fou mai kita, fanofano, pau ke fou mai kita, vahe hono ngaahi lotu mo e meʻa ke fakatauʻatāina kita mei he angahala, telia naʻa afuhia ʻete moʻui angahala. Ka ko e, hāʻele atu ʻa Sīsū ia kia Sakeasi, ko e angahala, ko e pōpilikane lahi. Sai, veesi 8. Pea tuʻu ai ʻa Sakeasi ʻo ne pehē ki he ʻEiki, ʻEiki, ko eni te u ʻatu ni hono vaeua ʻeku ngaotoʻota ki he masiva. Pea kapau kuo u maʻu ha meʻa ʻi he lohiakiʻi ha taha, te u totongi ʻo liunga fā. Ē? Fai e feohi ko eni mo e ʻapitanga ko eni. Maliu leva talanoa ia mei he lāunga pea mo e ʻita, pea ko e loto kovi, fakatapu e kakai ko eni, he haʻu ʻa Sīsū ia ʻo ʻapitanga pe nofo mo Sakeasi. Talanoa leva eni kia Sakeasi. Pau ko e lolotonga eni naʻe fai ʻenau ʻapitanga mo ʻenau nofo, keinanga, fakamāmālohi, tatafi honau ngaahi vaʻe. Ko e ʻuhinga kuo ongosia e lue, tuʻu hake ʻa Sakeasi, talaange, ʻEiki, te u hanga ʻo ʻatu ni e vaeua kotoa ʻeku ngaotoʻota ki he masiva. Pea kapau kuo u maʻu ha meʻa ʻi ha lohiakiʻi ha taha, te u totongi ʻa liunga fā. Totongi ʻa liunga fā. Fakafetaʻi. Pea tā, te tau nofo leva ke tau toe fakakaukau, tā naʻe ʻuhinga eni siʻi feinga ʻa Sakeasi ke na talanoa, ke feʻiloaki mo Sīsū. Tā ko e ʻuhinga eni ke ne ʻalu ʻo vete ʻene ngaahi angahala, ke ne ʻilo ko Sīsū, ko Sīsū te ne fakamolemole ʻene ngaahi angahala. Tā ko e ʻuhinga eni ia naʻa tau nofo ai ʻo fakakaukau, naʻe siʻi vilitaki atu ai ʻa Sakeasi ke feʻiloaki mo Sīsū. Ke tala Sīsū, te u ʻalu ʻo fakafoki kotoa ʻeku vaeua ʻeku koloa ʻave maʻa e masiva. Pe naʻa ha koloa naʻa ku maʻu ʻi ha founga kākā, pe lohiakiʻi, te u totongi ia kiate kinautolu ʻo liunga fā. Fakatokangaʻi, ki he loto pea mo e laumālie ʻo e pōpilikane ko e angahala ko eni, ʻene fakatomala. Pea tā ko e ʻuhinga ia ʻene vilitaki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko hifo ki he veesi 9 ki he veesi 10. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ko e ʻaho ni, kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ki he fale ni, kaeʻumaʻā ʻa e hako foki ia ʻo ʻEpalahame. Veesi 10, he naʻe haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Hoko leva hifo e talanoa fakaʻosi, tō leva ʻe Sīsū e tāpuaki ʻa e fale ʻo Sakeasi ʻo ne pehē, ʻIo, kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ki he fale ni. Ē? ʻOku ʻikai ke ngata pē ia ko e fakamoʻui ko e ʻuhinga ko e fakatomala, ʻa ia ko eni naʻe fai ʻe Sakeasi pea mo e pole ko ē naʻe fai ʻe Sakeasi ke ne fakafoki ʻene moʻui. Ē? Fakafoki ʻene koloa kotoa, vaeua ki he kakai ʻo e masiva. Fakafoki e koloa naʻa ne maʻu ʻi he paʻanga kākā. ʻOku ʻikai ke ngata ai, ka ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa e fakamoʻui ki he loto fale ʻo Sakeasi, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. He ko ia naʻe vilitaki ki ai ʻa Sakeasi ke ʻalu ʻo feohi pea mo Sīsū. He ʻoku ne fiemaʻu ʻa Sīsū, ko e fakamoʻui ia. Ke hoko mai ʻa Sīsū ki hoku fale ni. ʻIkai ke ngata ai, pea kaeʻumaʻā ke hoko mai ʻa Sīsū, ke kumi, ko e hako eni ʻo ʻEpalahame. Hako eni ko Sakeasi. Hako eni ʻo ʻEpalahame. Hangē eni ha faʻahinga kuo mole, ē? Hangē ʻoku ʻasi he veesi 10, he naʻe haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Manatuʻi foki ko e faʻahinga kuo mole, ʻa ia ko e ʻuhinga ia ki he kakai Senitaile, pe ko e kakai kuo nau moʻutāmaki ʻa e angahala, pe ko e kakai ʻo tuʻa kovinānite. Meʻa te u toki talanoa lahi ki ai fakamāʻopoʻopo ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga e hoko mai ʻa, ko e faʻahinga eni. Faʻahinga angahala ko ē hangē ko Sakeasi, pōpilikane, kakai angahala. Ko ia naʻe haʻu ki ai e Fānau Tama ʻa Tangata. Folofola pē ʻa Sīsū, ko e haʻu naʻe ʻikai ke haʻu au ki he, ko e toketā naʻe ʻikai ke haʻu ia ki he moʻui lelei, ka ki he mamahaki, fakatapu. Ko e hoko mai e Fānau Tama ʻa Tangata, naʻe ʻikai ke haʻu ia ki he māʻoniʻoni, lelei pē nautolu. Ka naʻe haʻu ia ki he angahala. Ko e haʻu eni ki he faʻahinga kuo mole. Ē? ʻO tō ai e tāpuaki ko eni. Hoko mai ʻa e Fakamoʻui, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. ʻEne hoko mai ki he loto fale ʻo Sakeasi, fakatomala ai ʻa Sakeasi. Afe ʻa Sakeasi, fai ai ʻe Sakeasi e pole ko eni ki heʻene moʻui. Ke ne foaki, ko e fakatomala ē. Foaki ʻene koloa. ʻOfa ki he masiva. Fakafoki e ngaahi koloa kotoa naʻa ne maʻu ʻi he founga kākā mo e lohiakiʻi siʻono kaungā fononga. Sai, ko e ʻosi e talanoa. ʻOsi e talanoa, kita hangē ko e fakatalanoa, kiʻi talanoa nounou, mahino pē ʻoku tau alanga, mahino pē ʻoku tau alanga, malangaʻi maʻu pē, ʻi he taʻu kotoa talu ʻetau fononga mai ʻetau moʻui, pea mo e kiʻi talanoa. Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, ʻaki e kiʻi meʻa lalahi ʻe tolu, pea mei he talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻUluaki, ko e meʻa mahuʻinga ke tau mahuʻingaʻia ai hangē ko e fakatalanoa ki he ʻaho ni. He tau kamata mai he veesi 3 mei he veesi 4 vahe 19. Ko e fie fekumi, pe ko e fie ʻilo kia Sīsū, ʻoku ʻi ai hono tāpuaki. Fie ʻilo, fie fekumi, ke sivi hākili. Ē? Hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi vahe 4, pea ko Sēmisi vahe 4 veesi 8. Pehē ʻe he ʻaposetolo, ʻunuʻunu atu ki he ʻOtua pea ʻe ʻunuʻunu mai ia kiate kimoutolu. Fakamaʻa homou nima ʻe kau angahala pea fakatapui ʻa homou loto ʻe kau siosio ua. Meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau ʻunuʻunu atu. ʻA ia ko e founga ē kuo pau pē ke tau ʻuluaki ʻunuʻunu atu. Kae ʻunuʻunu mai e ʻOtua. Mahino ia. Ē? He ʻikai te tau nofo pē tautolu ʻo ʻamanaki ʻunuʻunu mai pē ʻOtua. Ē? Hangē ko e ngaahi founga ʻoku tau fai he fakamalanga, pea mo e moʻui ʻoku tau nofo pē ʻo tala pē langaʻia, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku mohu kelesi, ko e ʻOtua. Yes, of course. Obviously, ʻosi mahino ia. Ka ko e hā e meʻa te tau fai ki ai? Ē? Ko e hā ʻa tautolu ʻe ʻunuʻunu ki ai? He taimi ni ʻoku tau mole pē, he taimi ni ʻoku tau fakamatala e langilangi ʻOtua, tau ō malanga, fakamatala e fatu teolosia, ē? Fakamatala ʻOtua mo hono langilangi. Ka ko e foʻi meʻa ʻoku mahuʻinga ai heni, ka ko e hā ʻa kitautolu ʻe fai ki ai? Ē? ʻE ʻosi ange pē ʻete malanga, ʻosi ange pē ʻete vahevahe, ʻosi ange pē haʻate ngāue fakalotu ʻe fai, ko e foʻi fakamatala pē langilangi, ʻoku ʻosi mahino pē he folofola. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he ʻaho ni ke tau malangaʻi, ko e hā ʻa kitautolu ʻe fai ki ai? Ko e hā e meʻa kitautolu te tau lotu fai maʻu pē, tau lotu, uki e lotu fāmili, lau folofola, ʻā pongipongi, ko e hā ʻa kitautolu ʻe fai? Ē? Ko ʻetau fakamatala, kae kehe, ko talanoa pē he ko e meʻa ia ʻa Sakeasi naʻa ne fakahinohino kitautolu, talamai naʻa ne vilitaki, naʻa ne lele ʻo kaka he fuʻu sukamino. Ē? Lele ʻo kaka, lele muʻomuʻa, ko e kiʻi motuʻa pukupuku, fonu. Ē? He ko e ʻuhinga meʻa naʻe hoko, ko e moʻui ko ē ʻoku ʻunuʻunu ki he ʻOtua, ʻe ʻunuʻunu mai ʻOtua, ko e ʻuhinga ia naʻe hanga mai ai ʻa Sīsū ia. Haʻu ʻa Sīsū ʻo tuʻu pē fuʻu lalo ʻakau, fuʻu lalo sukamino ʻo hanga hake. Ko e ʻuhinga ʻoku ne ongo ia hono laumālie. ʻOku tau hanga ʻe tau ʻunuʻunu ki he ʻOtua, convince. Ko e lea fakapē, ʻoku tau hanga ʻo feʻi e loto māfimafi mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fofonga ki hotau laumālie. ʻO kapau pē he ʻikai pē te tau ʻunuʻunu tautolu ki he ʻOtua, he ʻikai pē ʻunuʻunu mai ʻOtua ia. Neongo ʻoku ʻosi ʻi heni pē ʻOtua ia ʻiate kitautolu, ʻoku ne ʻosi ʻiate kitautolu. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau ʻunuʻunu ange, kae ʻunuʻunu mai. Ē? So, ko e ngaahi koloa mahuʻinga ia kiate kitautolu, ke tau toe dig deep, ke toe sivi hākili e folofola ko eni mo hono mahuʻinga. ʻUhinga ia, pea hoko mai pē ʻa Sīsū, Sakeasi, hifo mai te ta ō taua ki ho loto fale. Te ta ʻapitanga taua. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻunuʻunu mai ʻa Sakeasi. Meʻa ko ē mahalo e kau Fālesi mo e kau houʻeiki taulaʻeiki, ko ʻenau nofo pē ʻo tala e ngaahi fakaʻilonga, tala e langilangi ʻOtua, tala ka ʻoku ʻikai pē ke nau ʻunuʻunu atu ki ai. Ē, naʻa ʻoku pehē ʻetau lotu. Naʻa ʻoku pehē ʻetau fai ʻa e malanga. Naʻa ʻoku pehē ʻetau tauhi hotau vā pea mo hotau ʻOtua. Foʻi fakamatala pē langilangi, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻosi ʻi ai pē ia. Ko e meʻa ki he ʻaho ni ke tau malangaʻi mo ofongi e māmani, ke tau hangē ko Sakeasi, ke tau vilitaki, ke tau ʻunu atu kia Sīsū. kae ʻunu mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo langi. Ko e lotu, ʻa ia ko ʻetau fononga mai he, talu ʻetau fononga mai he ngaahi ako Tohi Tapu he tohi ʻa Luke, vahe 17, vahe 18, aʻu mai ki he vahe, meimei nofo pē ke mahuʻinga ʻetau lotu. He ko ʻetau lotu ki he ʻOtua, tau tapa ki he ʻOtua, ko ʻetau ʻunu hake ki he ʻOtua, tau ʻunuʻunu atu ia ki he ʻOtua. Pea ko e founga e lotu ʻetau ʻunu, he ʻe ʻunu mai ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola, ʻe ngaahi tāpuaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. Ē? ʻUluaki meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo kitautolu ai, mei he talanoa Luke 19, veesi 1 ki he 10. Talanoa e pōpilikane lahi ko Sākeasi. Naʻa ne vilitaki ʻene moʻui kia Sīsū. Pea talamai naʻe ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū kiate ia. Hoko ʻoku talanoa pē ia Palōvepi vahe 8, veesi 17, pehē he tangata poto: ʻOku ou ʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate au. Pea ko kinautolu ʻoku kumi hengihengi kiate au, te nau maʻu au. Kumi hengihengi. Ē? Ka tonga ai ko e ʻuhinga eni ʻetau lotu mo ʻetau ʻunuʻunu atu, ko e founga ia ke ʻunu mai ʻa e ʻOtua. Talamai, ʻoku hanga ʻo fofonga mai ʻe Palōvepi vahe 8 veesi 17 ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku kumi hengihengi, ko hoʻo kumi mai kiate, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻetau lotu pongipongi, lotu hengihengi, fekumi, lau ʻene folofola. Talamai te nau maʻu au. ʻO hangē ko ē naʻe fai ʻe Sākeasi. Kiʻi foʻi ʻulungaanga ia ʻo Sākeasi. Fakaʻamu ke malangaʻi, fakaʻamu ke ofongi ʻaki hotau laumālie. ʻIkai ke ngata ai, veesi 2, ko e feohi mo Sīsū, te te ʻā ʻo ʻilo ʻa e meʻa ke fai. Poini hono ua, meʻa lalahi, mātuʻaki haʻu fakatalanoa, fakamāʻopoʻopo kitautolu ki he meʻa lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e fie fekumi kia Sīsū, ʻe ʻunu mai ʻa Sīsū. Ua, ko e fie feohi mo Sīsū, te te ʻā ʻo ʻilo ʻa e meʻa ke fai. Taimi ʻoku te faʻa feohi ai mo Sīsū he lotu, ʻe te lau folofola, pea hāʻele ʻa Sīsū hoto laumālie, ʻoku te ʻilo e meʻa ke, ʻoku te fakatomala, ʻoku te afe meʻa ko, ʻo hangē ko e hāʻele ʻa Sīsū ʻo ne tāpanekale, ʻo ne ʻafio, ʻo ne ʻapitanga he loto fale ʻo Sākeasi. Naʻe ʻilo ʻe Sākeasi e meʻa ke ne fai. Fakatokangaʻi ange, tau ʻilo tautolu mei muʻa, ko e ʻuhinga pē fekumi ʻa Sākeasi ia kia Sīsū, ko e ʻuhinga pē ko hai ʻa Sīsū, ʻikai ke ʻilo ʻe Sākeasi. Ka ʻi he taimi naʻe hāʻele atu ai ʻa Sīsū, ʻo ne ʻafio he lotolotonga ʻo Sākeasi, naʻa ne ʻilo ʻe Sākeasi ko e angahala. Ko e ʻuhinga ko e hā? He ʻoku ʻi hoku lotolotonga ʻa Sīsū. Ko e taimi leva ʻoku tau ʻilo ai, he tau tali ʻa Sīsū, ʻafio ʻa Sīsū, ʻoku tau ʻilo ai meʻa ke, tau ʻilo e hala, he ko Sīsū e hala, Sione 14, hala mo e moʻoni mo e moʻui. Ko e taimi ʻoku tau faʻa feohi ai mo Sīsū, we know what to do. We know the way, the right way, the good, right path for us to go, to lead our family. Tau ʻilo ko e ʻuhinga ko e ʻiate kitautolu ʻa Sīsū. Pea fakaʻuta ange kapau ʻoku ʻikai ke ʻiate kitautolu ʻa Sīsū, te tau kei poʻulia pē kitautolu hangē ko Sākeasi, kei tangata tānaki pē paʻanga kākā e kakai, kei tānaki tukuhau, kumi tuʻumālie pē he masiva. Ka ko e taimi naʻe hāʻele ai ʻa Sīsū ki he moʻui ʻa Sākeasi, ki he loto fale ʻo Sākeasi, naʻe ʻilo ʻe Sākeasi ki he meʻa fai. Ko e hā? Ko ʻene tufa ʻene paʻanga vaeua maʻa e kakai. Fakafoki, totongi fakafoki e paʻanga e kakai naʻa ne lohiakiʻi. Pehē pē ʻetau moʻui fakalaumālie. Ko e ʻiate kitautolu ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. We know what to do. ʻOku tau ʻilo e finangalo ʻi he taimi ʻoku ne tāpanekale ai hotau laumālie. Fakaʻosi e meʻa lalahi ʻe tolu, fakamāʻopoʻopo ki heʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Hā ia he veesi 10, hoko mai e Fānautama ʻa Tangata, ke fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Fakaʻosi ʻaki ʻe Sīsū. Manatuʻi foki ko e meimei ko e huhu talanoa ko eni fakatatau ki he kau failotu, fakatatala, ke fakatotolo ʻa e kau failotu Kalafi, pea mo e kau fakatotolo Tohi Tapu. ʻUhinga foki e faʻahinga kuo mole ko eni, naʻe ko e kakai ʻa e taimi ia naʻe hoko hangē ko e tau fakafoki ʻetau manatu ki he 722 kimuʻa ʻia Sīsū Kalaisi. ʻE K.M. pe ko e BC he Fuakava Motuʻa, he taimi naʻe hifo ai ʻa Tekilati Pelesasa, ko Sanekalipe, ko e kau haʻa tuʻi ʻo ʻAsilia, ʻo nau hanga kapa ʻa ʻIsileli pea mo e kolomuʻa ko ia ʻo Samēlia. Ko e Fall of Samaria. ʻA ia ko e kolomuʻa ia ʻo ʻIsileli ko ia Samēlia, ko e puleʻanga ia he tokelau. Taimi ko ē naʻe mole ai pē kinautolu. ʻA ia ko e feituʻu ʻe kau atu ai, ngaahi feituʻu pea hoko ai pē nautolu ia ko e Senitaile. He ko Selusalema pē ia kolomuʻa ʻo Siuta, naʻe hoko ai ko ē kei ʻIsileli maʻu ʻo aʻu mai ʻaho ni. Neongo naʻe fakahē kitautolu kimui, 603, 483, Fakahē nautolu ʻe Nepukanesa ki Pāpilone, ka naʻa ne toe foki mai pē ia. ʻO aʻu mai pē ko e Siu, ko e haʻa Siu, ko Selusalema ʻaho ni. Kātoa leva ko eni e faʻahinga hangē ko Samēlia, ko ʻIsileli, ngaahi naʻe mole ai pē kinautolu. Ka ko e hako pē ia ʻo ʻĒpalahame. Tau ʻilo ko, tau faʻa ako Tohi Tapu ki ai, fou mai mei he ko e ongo foha ko eni ʻo Solomone, ʻa Lehopoame mo Selopoame, naʻa mavae ua ai ongo puleʻanga, puleʻanga tokelau, ē? ʻIsileli, pea mo Samēlia, fakatonga, Siuta, pea mo Selusalema. Mole ai pē faʻahinga kuo mole, pea ko e hoko mai eni e Fanautama ʻa Tangata ki ai. Ke kumi kotoa mai e hako ʻo ʻĒpalahame. Ke fakafoki e faʻahinga ia kuo mole. Fakafoki mai he ko e kakai pē ia ʻo loto kovinānite. Ka ʻoku tau ʻomai kitautolu ke tau moʻui, ko kitautolu faʻahinga kuo mole, he taimi kuo moa ai kitautolu. ʻOsi pekia Sīsū, foaki hono sino mo hono taʻataʻa. Ka he taimi ʻoku tau mole ai he angahala, pea ko e foki mai ʻa Sīsū ʻi hono taʻataʻa mo hono sino, ke fakafoki kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Hoko mai ʻa Sīsū, foaki hono sino mo hono taʻataʻa, ke fakafoki kitautolu kuo mole ko e ʻuhinga ko e ngāueʻanga. Sai, meʻa lalahi ʻe tolu naʻa ku fakaʻamu ke ofongi kitautolu, fakamaʻu ki ai ʻetau fakakaukau ki he kiʻi talanoa ko eni ʻo Luke 19 veesi 1 ki he 10. Te u toe fakamanatu atu. ʻUluaki, fie fekumi, fie ʻilo kia Sīsū, ʻe ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū. Sēmisi vahe 4 veesi 8, Palōvepi vahe 8 veesi 17, mo e ngaahi folofola kehekehe. Manatuʻi, te ke ʻunu atu, kae ʻunu mai ʻa Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, ko e feohi pea mo e ʻafio ʻa Sīsū hotau loto, tau ʻilo e meʻa ke fai. ʻO kapau pē ʻe ʻi ai ʻa Sīsū ʻi he fāmili, hangē ko e hiva ʻetau fānau, tā ko e ʻapi mamahi ia. He ko e pē ke ʻi ai ʻa Sīsū, ko Sētane ia ʻi hotau moʻui mo hotau loto fale. ʻIkai ke ngata, fakaʻosi, ko e hoko mai ʻa e Fanautama ʻa Tangata, fakafetaʻi, ke kumi koe, pea kumi mo au, ʻaki hono taʻataʻa mo hono sino, ke ʻave kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatauange ʻoku ongo atu ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, mahino lelei talanoa kuo tau alāanga pea tau maheni mo ia, ka ʻoku kei loloto fau hono ʻuhinga, hono ngaahi fakaʻuhinga ke tau kai mo inu pea ʻutufaki ai hotau ngaahi moʻui, malangaʻi ai e folofola mahuʻinga kiate kitautolu. Ke tau fie feohi pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tāpanekale ʻa Sīsū heʻetau moʻui, he ko ʻene hoko mai, foaki hono sino mo hono taʻataʻa, ke fakafoki kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko Sakeasi. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he folofola he ʻaho ni, ʻofongi homau laumālie, pea fakamolemole, mau fakamolemole homau moʻui, lahi taʻu pē, mo lahi taimi, mau malangaʻi, mo talanoa pē, mo langilangi, mo ngeia, ʻa e meʻa pē kuo ʻosi mahino pē ʻemau, ʻoku fiemaʻu ʻemau moʻui ke mau ʻunu atu kiate koe Sīsū, kae ʻunu mai ʻa e kelesi mo e tāpuaki, ʻa e ʻofa, ʻikai ke ngata ai, mau fiemaʻu ʻe Sīsū, tāpanekale homau loto, tāpanekale homau ngaahi fāmili, tāpanekale homau siasi, ke mau ʻilo ʻa e meʻa ʻe fai ʻuhinga ʻoku ʻiate kimautolu ʻa Sīsū. Pea ʻikai ke ngata, fakamanatu maʻu pē kiate kimautolu, ʻoku mautolu ne mau mole ko e ʻuhinga ko ʻemau angahala. Ka te ke foaki ho taʻataʻa pea mo sino tāpuhā he funga kolosi. Ko e ʻuhinga ko e ʻilonga ʻa ia te mau tui ki ai, ko e maʻu ia kimautolu kuo mole. He ʻikai te mau ʻauha, ka te mau maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuaki siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau Uēsiliana, siʻi ngaahi kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, nau fanongo mai he ope. Tāpuaki mai e polokalama, ngaahi ako Tohi Tapu, ko e fakamānava kimautolu ho folofola. Mau lotu ʻi he mahuʻinga huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Mou meʻa.